الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, лъугьине бугеб жо бициналъул хӀакъалъулъ бицун рукӀанил цо-цо жалха. Нилъеца цӀалал жал рицин аварас. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абун буго, аварагас аскӀов вукӀунго ГӀабдуллагь бин ГӀумар. Дов ГӀабдуллагь гуро, аварагасде аскӀов вачӀунго ГӀабдуллагь бин ГӀумар, ГӀумар асхӀабасул вас вуго дов ГӀабдуллагь. Досацинги аварагасда аскӀовги чӀун цо чи вихьунго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьасда лъан гьечӀо гъов. Цинги абун буго вас, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуда гъов вихьаравщила абун буго аварагас гьасде, гьас абун буго вихьанила. Гьевила Жибрил вугила абун буго дос, дур канлъи инебгин, дов вихьиялъха. Цинги гъов гӀадамасул канлъуца, канлъиялъ, канлъи способный букӀунаро гъодинал жал рихьизе. Цинги гӀумруялъул ахиралда бецлъунги вуго аварагас абухъеха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб буго аварагас букӀине бугеб жо бициналъул хӀакъалъулъ бицунеб жо. Гьединго ли Сабит бин Къайсила абурав асхӀабасде абун буго дос, мун гьила цӀакъ цо талихӀаб гӀумруги гьабизе вугила оца, шагьидлъун чӀвазеги вугила мун, Мусалламатул Каззабил доб питнаялъул заманалда чӀванги вуго дов. Гьединго аварагас бицара хӀадис букӀана, Тирмизиясдасан бицара, аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинда хадуб халафат букӀине бугила 30 соналъ. Цинги милклъун, ханлъилъун букӀине бугила. Доб аварагас бицахъе ккезеги ккечӀеха досул, доб Абу Бакр асхӀабас заман бан доба бачӀеха, ГӀумар асхӀабас бана. Цинги гъолда хадуб ГӀусман асхӀабас бана, ГӀали асхӀабас бана. ГӀали асхӀабасул дов вас ХӀасаница анлъго моцӀалъ гурин кквечӀо доб. Анлъго моцӀалсан дос нахъе кьуна доб. Досде рогьобги бана гӀадамаца, цӀукӀуйила, цинги предателила. Досде абизе камун жо течӀо, но дос доб кквечӀо. Кквезе ресги кумекги буго чиясха. Доб анлъго моцӀалъ гьабиялъе гӀилла щиб букӀараб, доб анлъго моцӀ камун букӀун, доб аварагас абураб 30 сонезе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Дол асхӀабзабаца додин кколаан аварагас абураб жо. Доб анлъго моцӀалъги ккуна, 30 сон гӀуна кьуна нахъе. Гъолда хадуб ханлъилъун букӀана. Аварагас абухъе ккезеги ккана, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединго Умму Фадлица абун буго, Умму Фадлица абун буго жий аварагас аскӀосан анила, гъос абун буго, дур чохьони вас вугила. Дуца гьев гьавураб мехалъ жинхъе вачун вачӀайила дов вас. Долъ абун буго, жив дой гьавур, дов гьавураб мехалъ цинги жив дой васги вачун досухъе анила, досул кваранаб гӀинзуме как ахӀанила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, квегӀалъуве къамат гьабуна. Доб цинги досул кӀалдибе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндирго хӀацӀуги тунила. Доб хӀацӀуги тун, доб къулчӀизабуна. ТӀоцебе досул чохьоме ккараб жо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀацӀу букӀун буго. Доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀацӀу ургьибе ккарал лъималила, чамали къоялъ кваналаро анила, доб квание гӀунха дозе доб, додинаб баракат бугеб хӀацӀу. ГӀабдуллагьила цӀарги лъун буго аварагас досие, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги абун буго, вачун дурго хулафаазул эменги вачун айилан абун буго. Цинги долъ жинца гьеб жоялан, долъ абун буго жинца ГӀаббасие бицанила, ГӀаббасица абунила, гьеб дуе бицухъе бугила, гьев халифзабазул эмен вугила, гьезда хадурила рукӀине ругила дол церехъаби, гьезда гъорлъа Магьдиги вукӀине вугила. Дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цӀар лъураб, досул наслуялъул Магьдиги вукӀине вугила. Гьединго аварагас бицараб хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, варанабазул цинги дол гӀелму тӀалаб гьабунха, варанабада цо чагӀи рачӀине ругила, гьезда ватизе гьечӀила жидедаса кӀудияв гӀалимчи, Мадинаялъул агьлуялъулалдаса кӀудияв гӀалимчи ватизе гьечӀила. Гьев Малик ибн Анас вугила абунда. Дов чиха. Гьанчи балагье, Малик, имам Малик. Имам Маликие аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бицун тараб хӀадис. Нилъер гьанчи цо-цо гӀабдалзаби лъуна, мазгьабалъул имам кколарилаги абун, аварагас жиндир хӀакъалъулъ хӀадис абун тарав чи. Гьединго аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къурайшиязул гӀалимчи вукӀине вугила. Гьединго МасгӀудидасан абураб буго, къала Расулуллагь саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Ла тасуббу Къурайшан», – илан буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца Къурайшиял какугейил. «Фаинна гӀалимагьа ямлау тӀибакъал арзи гӀилман». Гьезул гӀалимчиясила ракьалъул букӀнал гӀелмуялъ цӀезе гьаризе ругила. Абу Давудица бицараб жо буго гьеб хӀадис. Имам АхӀмадица абун буго, имам АхӀмад гуресги абун буго, гьав гӀалимчи имам ШафигӀи вугила, нилъер мазгьабалъул имам. Гьанчи имам АхӀмадица имам ШафигӀи гьев вугила абураб хӀадисалда гъос тӀад рекъе абунани, гъолда тӀад кӀалъазе кӀолев чи щив вугев? Имам АхӀмад вуго 6 миллион хӀадис наизусть лъалев вукӀарав чи. Цинги досдаса хӀадисги бичӀчӀунев, хӀадисги лъалев, хӀадисалъе шархӀ гьабизе лъалев чи дуниялалъул рокъов вукӀунев чи ишхъо. Гъос абураб гъодин буго хӀадис буго гьелъул, имам АхӀмад, гьаза гӀалиму, лианнагьу, доб ракьалда тӀадила, досул къурайшиязул цониги чиясул гӀелму тӀибитӀичӀила, асхӀабзабазулги цойгиязулгицин гьев имам ШафигӀиясул гӀадин тӀибитӀараб. Я асхӀабзаби, дов Къурайшиялъе ккол асхӀабзабазул вукӀа, бокьарав чиясул тӀибитӀичӀила имам ШафигӀиясул гӀадлан. Об 15 минутинда абе хайсавц. Гьединго амго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо-цо къокъайила жиндир умматалъул, гьел загьирлъулел тӀаса ине гьечӀила хӀакъаб жоялда доб къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьанчи нилъер гӀалимзабахъги бале, ункъабго мазгьабги лъалел, цинги Къуръанги бичӀчӀунел, хӀадисги бичӀчӀунел, нилъер гӀаднал гӀалимзаби, мисалалъе, хӀакъикъат гӀадамазде малъулел, бичӀчӀине гьабулел, дуниялалъул рокъор кир ругел гъо. Руго цо-цо бакӀалъха. Амма, алхӀамдулиллагь, Дагъистаналда цӀакъго гӀемер руго гъо. Нилъер, мисалалъе, муфтият гӀуцӀун буго гъодин, муфтияталда гьабсагӀат нилъер киналниги гӀалимзаби, кинабниги хӀакъикъат загьир гьабулеллъун тӀаса ине гьечӀелъул. Гьединго хавариджазул хӀакъалъулъ бицунго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Муслим, Бухарияс бицараб хӀадис буго Абу СагӀид ал-Худриясдасан, жал аварагасда аскӀов рукӀана цо къоялъ, авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо мал бикьулаха, щвараб жо бикьула вукӀана дов. Цо чи вачӀана досухъе, Хувайсарила абурав, Зул Хувайсарила хъван буго ханиб. Дос амуго, я Расулуллагьила амуго, игӀдил гӀадлу, берцин бикьелаха, ращалъи гьабейил. Аварагасде додин абизе кканани, доб жо буго ищун нахъегӀанав, цинги мунафикъасул гӀаламатха, ищун нахъегӀанав. Цо гӀадамалги ругев вакӀалъе аварагасде сугъусан ращалъи гьабейил абизе кканани, доб жо. Цинги аварагас амуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вайлакайилаха, дуе балагь щолила, лъицайилаха ращалъи гьабулеб, жинца ращалъи гьабичӀонилан амуго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Живги чӀого хутӀулила, ращалъи гьабичӀонаниха. То ГӀумар асхӀабас амуго, я Расулуллагь, иламго, жинца гьесул бетӀер къотӀизе тейила. То бетӀер къотӀизе мусахӀикъав вукӀун хадув хӀалихьат. Цинги аварагас амуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тейила живго, иламуго. Гьесулила цо гьесда релълъарал гьалмагъзаби ругила. Цинги нужер как жедеца гӀадин, нужеца как баларилаги лъунелха. Гьанчи дол вагьабиял гьечӀи, цо жаллила, цо битӀун как балел. На самом деле, рацӀцӀалъи гьабизе лъаларел чагӀи додиланго лъунила дов, цинги нужеца гьалдаса лъикӀал кколилаги чӀолила дов, доз Къуръанги цӀалулила, амма Къуръан гьезул рекӀелъеги лъунарила. КӀалалъ рукӀунила дол доб цӀалго. Гьелила, исламалдаса рорчӀолила, гьаб чӀор нилъеца гьаб биччараб, гьаб нилъер бутӀила шо речӀараб жо гъоде абулеб, щибилан гъоде абулеб, гъоде чӀорила абулеб батила. Гьагъаб нилъеца стрела, биччараб стрела гӀадлан исламалдасаги унилел. Гьединаб сифат гьаб буго дозие. Цинги, мисалалъе, гьаб заманалда гьаз рицунар ругел жалги, дол хавариджазул наслаби дарелъарал жал рицуна, хазги батӀалъи гьечӀо. моменталде чиясде куфру гӀунтӀизабула, гӀалимчиясул гъалатӀ бахъизе балагьула, цинги ракӀалде ккарал жал рицунеб гӀамал гьазулги бугоха. Гьединго аварагас бицараб жо буго доб асхӀабзабазе, жуго хвалилде цевеха, къиямасеб къоялда, къиямасеб къоялъулъги бицана. Гьединго бицана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, доб къиямасеб къо чӀезе гьечӀела, цо-цо квешал гӀалимзаби рахъун гурого. Гьедин доб аманат гьоркьоса тӀагӀун гурого. Цинги гьабсагӀат аманаталъул балагьеха нуж. Мисалалъе, даже нилъер умумуцацин цоцае кьолеб букӀараб къотӀи хвезе абулароан дос. Кидананигиха. Гьанчи гӀолохъабада аскобха цо рагӀи кколев чиха, вугев гъо гьоркьовха гӀемергиха. Ну гъозда уже гьоркьоб рагӀиялда божуларо. ЛъикӀасулалдацин божуларо, квешаца рекӀкӀи абун. Аманат борхелила, гьединго Къуръан борхелила. Къуръан борхеда къиямат, аб Къуръан, аб тӀанчадасаги ракӀалъаги кисаго тӀагӀине буго аб къиямасеб къо чӀелда. Гьединго хиянат тӀибитӀизе бугила. Гьалмагъзабазда гьоркьоб хӀасад цӀикӀкӀине бугила. Бихьинал дагьлъизе ругила, риччаби цӀикӀкӀине ругила. Гьеб гуребги, гӀемераб жо бицана аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Шара, гьитӀинаб жо цӀализе. Гьединго хӀадис буго аварагас бицараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къиямасеб къо чӀезе гьечӀила кӀиго кӀудияб къокъа цоцалъ багъун гурого. Дозда гьоркьоб кутакаб рагъги ккезе бугила, кӀияцаго цо букӀине бугила абулеб жо. Ай, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь, цого жо абизе бугила. Амма цояб рахъ гурун битӀараб букӀине чӀела. Гьединго гӀемерал дажжалал рахъине ругила гьересиял, лъебериде вахаравха, гьазул ахирисев вуго гъо ищун кӀудияв питна дажжал вечӀе. Амма гьал цересел цинги нилъеда лъала гъоб, чанги чия, чанги росулъ кӀи-кӀи вукӀун гъо дажжал, батӀалъи гьечӀо, цинги нилъергоги ратизе бегьула, гъо дажжал камураб бакӀал ахирзаманалда гьечӀо. Кинацаго абизеги бугила, жив Расулуллагь вугила, Аллагьасул Расул вугила, динги чӀезергила. ГӀилму тӀагӀине бугила. Гьаб къиямасеб къо чӀелде ракь багъари гӀемерлъизе бугила. Заман къокълъизе бугила. Гьеб жо нилъер берада бихьула буго, жакъаги рузманги бан, метер рузман къо бугила абуни тамашалъе ккун нилъеда анкьун бату. Заман къокълъун буго, диналъул вацал. Дагьабги къокълъизеги буго. Фитна загьирлъизе бугила. Къиямасеб къо чӀелде чӀвай-хъвейха, чӀвай-хъвей гӀемерлъизе бугила, гьеб жо нилъеда бихьулаги буго, чӀамулаги буго. Аллагьас цӀунеги гьелдаса. Нужеда гьоркьоб малги цӀикӀкӀине бугила, нужеда гьебха гӀемерлъизе бугила кутакалда, цо чиха садакъаги босун ине вугила, цо асде абизе бугила, ос жинде къварагӀунцин гьечӀилабила абизе бугила, щиясул гъодагӀан гӀемерлъизе бугила къиямасеб къо чӀелде. ГӀадамаца гьаб рукъзал чӀахӀа гьаризе ругила. ЧӀикӀаса кӀудияс хъван буго, доб Дубай бугила гъоб. Цинги доб Дубаялде чӀеха дол цо ралел жалазе къец-къец бала доз. Цинги доб бугила доб ахирзаманалъ гӀаламат цинги. Цин цо-цо чи доб Дубай вихьан вохуцаги хола, батӀаго дура рохизе щиб бугеб лъаларо, гӀалимзабаца жиб какун бицараб жо лъаларо, додасан щиб рахӀат босулеб муъминчиясалиха. Додин какун бугелъул дов. ЧӀая цо кирен чваро. Гьединго цинги заман букӀине бугила, захӀматаб заман, гьаб букӀина Магьди вахъун рагъ бугеб, дов дажжал чӀвалде бугеб заман, чиясда ракӀалде ккезе бугила, цо жиндир лъалев чиясул хобалда аскосан инаго, живго хобалда жанивгӀаги вукӀаран гъосу бакӀалъила, гъодинаб захӀмалъиги ккезе бугила. Цинги гъоб ракъиги, цинги захӀмалъиги, къечги, цойги рухӀсериги, гъоб инсанас гьебго цӀа захӀматаб жо. Цин нилъеда ккола, диналъул вацал, Магьди вахъиналъул бицунаго, цо жинцан гъоба кутак гьабизе бугебила. Цинги гъо Магьди вахъинда жакъа гӀаднаб къо букӀинебго Магьди вахъиндаха. Цин жакъа мисалалъе босанани, тун хӀалтӀигун, рехун хъизанги тун, итлъайила цо моменталде рагъизе инергила, ислам цӀунизе инергила нилъ. Нилъ рахъинчӀони исламалъе заралги кколабгила абулабго нилъеде. Нилъецаго кье нилъеего жаваб, рахъине ругелищ, гьечӀелищ. Цинги гъоб кӀудиясги абун, цо гьитӀихӀина хӀалтӀи тӀадкъанани рахъунарел чагӀи гъоб къоялъги гъого хӀалихьатал рукӀинерго. Гьединго цинги, ун батила заман. Гьал нилъеца хутӀарал гӀаламатал цинги се дарсда рицина. ДахӀал халалъуларго, алхӀамдулиллагьи раббил. Гьеб гьаниб хъванги.